Hello guys, welcome back to my channel. Bishi din piche moi aji bi ekta video loi na ahi ase. Etu ki ase koile toh, bishi ekta bhal aro bishi ekta apni khan logote ekta bishi surprise ekta video loi na ahi ase. Etu ki ase koile toh, aji kunba moi la friends khan para ekta dukan bikri kuri ase koise. Stop Unisex Salon. Etu dukan, etu parlor. Maiki mota tate chuli katibo aro massage kuribo, makeup na, etu kura jaga, tahan para ekta dukan bikri kuribo mon jai ase, eneka. Apna subscribers khan logote janai dibi na, ena koa para moi aji toh apni khan ke etu dukan dikhabole jabole ase. To so guys, location tu etu ase, etu junction para aha laga ase, airport la side. Aro ifale ase airport para aha laga side. To thik etu laga majo te mall thake, to etu mall laga opposite te ase, poila mall thakise. To eneka bonai kena etia tu bishi bhal para location khan bi moi apni khan ke dikhai di ase. Sabi. Aro bhitor kineka ase, moi etu bi apni khan ke dikhai dibo. Hello. Hoi, aisha, aru bishi deri hoina aishe de. Bhal na? Hoi. Happy New Year. Happy New Year. Kina ase? Ekdam bhal. So guys, etia toh malik etu ase, etia malik ke huti lobo. Hoi. Acha, etu kuntu jaga laga ase? Etu Kira Village, Airport Road osor te ase etu na. Thik main road phale hobo, rasta para junction para loine age te aise koile thik right side te ase. Unisex Salon, one stop ase. To yate mota maiki khan la sob facial khan hobo, aro hair color khan na sob ase. Etu product khan yate sob ase. Facial, hair color, hair product khan sob ase. Aro perfume khan ena ase, shampoo khan bi ase, tahan serum khan ase, etu khan AC khan na. A to Z moikhan la ase etu khan. Ifale bi ase? Hoi, ifale ase, ahi, ifale. Yate bi. Etu khan sob moikhan para kini ne kiba kura la ase etu khan. Aro etu geyser na. Yate ki ki la facility ase na, ekbar aro bhal para dikhai dibi de ekbar. Acha, acha. Moi koi thaka aro yate ni threading para loine hair color khan sob hobo aro spa, body spa, matlab body massage, body spa, machine para kura la na. Etu khan ase ni body khan massage kore, machine para he kore na. Acha. Manu nathake, nohole toh bishi huni thakibo, body spa kura toh manu khan na, spa kina therapy loi etu khan na. Hoile bi yate machine para kore. Etu khan toh face khan la na, moikhan facial kuri ne olop face khan steam khan diyo na, etu khan karne ase etu khan. Aro etu khan facial la cream kit khan ase. Acha. Etu toh aro yate toh inverter duita lagai na ase na. Inverter khan bi yate fix kurina ase. Light khan jaise koile toh na backup electricity ase. Acha, apni khan eneka thaki kena ki bole, kineka etu, ki bhabna kurina send kuri mon jai ase? Actually, time napai na moikhan bi. Bacha chutu thake, school jabole lage. Ena kurine bacha sabo, bacha ke sabo, dukan ahibo para time ekdam nolai toh. To upai nathakine bikri kuribo mon nathakile bi bikri kuri di ase. Dukan la rent toh kiman di thakise? Rent toh 10,000 ase monthly. Acha. Aro etu saman ki ki khan product khan sob milai ne na, A to Z 10 plus toh jaise, 10 lakhs plus jaise. Hoile bi moikhan etu para manu lobo mon thakise koile toh olop discount kurine dibole na. Kile mane, cholabole olop dukh pai jaise, moikhan nijor para manage kuribole dukh pai jaise, manu bi nathakine na. First month, first, second month te toh manu thakine bhal se cholai thakise, hoile bi piche te management kuribole olop dukh pai jaise. Bacha khan thakine moikhan regular ahibo napare para etu karne bikri kuribole ase. Acha, kiman price ase? Etu apni kiman para di ase aru kiman discount kuribo paribo? Ena koina ase hoile bi etu Akham la side para aise koile toh discount kuri dibo aru etu moikhan face to face talk kurine na etu kobo paribo. So guys, koa nisna moi yate etu jaga te ahi kena ase. Sob facility bishi bhal rakhi ase, AC aru yate alag alag saman khan yate bishi dikhibole pari ase. Apni khan ke bi moi age la video te bi already dikhai dise, hoile bi moi aru bi apni khan logot etu janibole karne koi di ase. Moi la side pra age tai pra toh Akham means moi laga naam ase. Hoile bi moi la YouTube laga naam Mister Naga Tiwa ase. Moi la side pra ahishe koile toh apni khan logote ekdam discount pabo koishe de. Aro bi tahan ad mangi ase. Toh etu la opor te discount pabo koishe. Toh apni khan yate kunba dukan lobole mon jai ase koishe koile toh sabi, etu na bonai kena apni khan pra bonabole mon jai ase koile yate olop apni khan la hisab pra kiba kibi bonabole pare. Hoile bi yate toh koile sob saman ase, sabi, yate sob saman ase. Yate battery bi duita lagai kena ase na. Eku duk, eman tahan pra poisa bishi phikai na banaise hoile bi tai khan toh manu nathaka karne dukan te bohibole aro bacha khan ke sabole bi eneka bishi diktar howa pra manage kuri napara pra tahan etu send kuri mon jai ase ena koa ase. Etu karne apni khan pra bi eneka apni khan pra bi sai ase koile toh etu share kuribi, apni khan mane loise koile bi kunba manu khan la opor te etu para tak video ekbar share kuri dibi de, koina etu bi janai di ase. So guys, apni khan ke jani dibo karne aro moi etu wapas repeat aro apni khan ke eneka dikhai rahi ase. Pura dukan hi bikri kuri ase tai khan. 10 lakhs eneka tahan pra pura eneka phelaise koise, saman khan sob kina ke, hoile bi apni khan, moi khan pra kinibole ase koile toh, apni khan pra kinibole ase koile toh 8 lakhs mangi ase. Hoile bi aro etu moi la side pra ahishe koile toh aro bi discount hobo koishe, 8 lakhs laga niche te pabo koishe. Etu karne juntu manu pra etu dukan sa kinibole bhabna kuri ase, etu dukan he kini lobi de koina apni khan ke etu bi janai di ase. Sob saman ase, etu karne apni khan bi aro apni nijo apni ekla pra sa laga nohoi kena manu ke bi share kuri dibi de koina etu bi janai di ase. Aro tai khan laga phone number, WhatsApp number, etu khan sob moi laga description te pabo. Tate pra loi kena apni khan pra contact kuribi de koina janai di ase. Aro nohoile bi moi ke bi contact kuribo pare koina etu bi janai di ase. Moi la phone number bi moi yate thali di ase. Kina aro AC aro inverter khan thala na, aro saman khan kina toh hoile 10 lakhs opor te jaise koise. Hoile bi, tai khan yate, tai ta dukan bona khan, etu khan sob plus milai kena, tan 10 lakhs opor jaise. Hoile bi, moikhan ke bikri kuri mon ja, tahan ekta eneka bacha khan ke school te pothabo, nohole ephale ephale dukh pai na tahan dukan ke handle kuri napare, etu karne tahan sosta pra bikri kuri ase. 8 lakhs pra bikri kuri ase. Hoile bi, moi la side pra ahishe koile apni khan ke 7 tak toh namabole. Eneka la kotha koi ase, 7 lakhs na. Aru ki jane, apni khan ba bhal kotha koise bole, fresh fresh log paise bole, etu pra bi namibole bi pare. Etu karne apni khan pra bi eneka lobole mon thaka khan thakise bole toh, apni khan eneka try kuribi de koina janai di ase. Aru apni khan pra naloise koile bi share kuri dibi. Kunba manu khan toh dukan bisari bole toh pai thakibo pare na, parlor laga ase. Maiki khan bi makeup kuribo pare, mota khan bi chuli bhal pra katibole pare, aru sob items ase tate. Moikhan eku kinibole kam nai, khali tahan pra eku na, eneka tahan dukh pa pra olop bikri kura laga etu ase. Etu karne na, apni khan pra bi naloise koile bi share kuri dibi de koina janai di ase. Aru moi la video ke bi like, comment, share kuri dibi. Juntu apni khan la video support aru apni khan pra sa karne moi bi age jabole ase. Etu karne, khan bi support kuri dibi de koina janai di ase.